Yawbae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-awr guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef yadaef keuv-eu Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf, Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar of luf-ur laer dawqcawq puq ma. Iqnan khawf Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf mirnae, aqduimaf aryamq maqbi smq paq-aer Miqyaer-euq jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof dzawgeuf kar-eu. Shaq-eu zanq-eu lafkhoer nae Miqyaer-anr jaceuq-eu laer tiq ghaq lof-aer par ngaeqcaf mawf mir-a, tiq ghaq lof-aer bar ja sawr mawf mir-a. Pawrluv hawr-eu Siqlav nyaf shaqdui yanqdui dui-eu lafkhoer, tawq-anr ya ur-awr nae siqjur ni ya shaq-euq khawf, uqcif sarghanr caelar ngae Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ghaq laer boftaq mae arlawq. Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq shar-awr nae, dawqcar car-awr Miqyaer-anr jaceuq-eu tersar tawq-anr ur-eu deuq narhaq luf mae laer, tawq-anr ur-eu deuq yagaq-euq mae laer boftaq mae arlawq. Gaq-euq nyir deuq-or, aqduimaf-euq daefzir lafkhoer jir yashaq yayanq-eu aryamq lafkhoer Miqyaer-anr jaceuq nya-eu daefzir pyeufgar Sanqpaq Miqyaer geufmawf mae arlawq. Aqmeq. Iqnan saqlaq ghawqmya ghaq deuq ardzaeq-aer daefdzaq dzeur-euq mir-aer maeqshi, ardzaeq-aer legor dzeur-euq mir-aer maeqshi, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma laer tiqdawq jir dovlar yar maqmawr nya arlawq. Ngar guiqlanq dawqmaeq gar ghawqmya gar narhaq luf le arlawq. Ghawqmya gar narhaq luf le. Tiqdeuq-aq nar yawbae Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma laer aer mae. Tiqdeuq-aq nar Miqyaer-euq guiqlanq-anr maqjaceuq nya arlawq. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma laer tiqter tiqsar jir dovlar yar maqmawr nya arlawq. Maqya gaqnya tiqdeuq-aq nar lawr arlawq. Guiqlanq ardzaeq-aer za dzeur-awr nae, ardzaeq-aer legor dzeur-awr nae, guiqlanq-anr jaceuq ma laer aer-eu khoer, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma laer maeqboeq nae ngaeq-eu khoer, ngaer-euq jeq nga laer noeq mya arlawq. Khoerghaq heughaq-anr aermawf-awr nae ngaeq nmr maqngeur arlawq. Myavni yagaq mya arlawq. Jaceuq sanqbof bof-eu saqlaq, aqduimaf nae gui-eu jaceuq sanqbof 34 yaq 1-anr nga taq ngeur nar, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr huiqdui manrdui dui-eu gar ngaq-euq maeqboeq nae ngaeq ma tmr ma laer aerdov ma laer aer-eu mae arlawq. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer-aq, Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq huiqmya laer nuima-anr nae taef-aer noeqnoeq maqjawr ni, nuima-anr noeq khoer maeqboeq-anr ngaeqdov laf gar geufmawf-eu Miqyaer pyeuf mae arlawq. Aqmeq. Tormar iqnan jir aqduimaf shaq-eu zanq lafkhoer nae Miqyaer-anr jaceuq-eu laer aer-eu gar parjaw caf dav kar-euq arlawq. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr maqanr ler siq khoer, aqyuif nyir deuq-anr tiqdawq bisiq mawf mya arlawq. Bisiq bigaq-eu laer maqngeur arlawq. Jamawr mawf nya. Ngaq-euq daefzir lafkhoer yashaq-eu laer khawf ya aer nga arlawq. Shaq-eu zanq mya jeq yadaq khawf, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-aer ceuq-aer daefluf-eu artiv tiqtiv-anr jawrluf ma nymr keuvni lawr arlawq. Miqyaer-euq guiqlanq huiqmya. Mya Miqyaer-anr guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mya laer taef-aer maeqboeq nae ngaeq ma arlawq. Tiqnan nga taq laer ngeur nar, ngar yawqha siqnya-eu, yawqha ghoer-eu, yawqha tsawrjeuq tiq ghaq-anr bae, heulof-aer-euq ma-eu dawq nar tiqpyar-euq laer-a aer nga nae, heulof-aer aernaeq le arlawq. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq nymrma tsovluf le, guiqlanq sharnymr tsovluf le, aqduimaf yawqha-euq tsawrjeuq gharduq Miqyaer-euq dawqkawq myavni birkhawq nyani gharduq maqaer, aqdui-euq tsawrjeuq deuq Jarlif jawrduq khawf pyeuflar nyani maqaer, mrluf le laer, nawr khawfni bidaq mawf mya laer yawqha tsawrjeuq mirnae tiqpyar-eu ma laer, yawqha tsawrjeuq mirnae aermawr-eu ma laer aernaeq le arlawq. Aernaeq ngaejawr-aq arlawq, ngaq-anr bae naqgha naqgha-aer uir-eu sticker dawv-anr laf-euq mae arlawq. Messenger nae ngaq-anr bae naqgha naqgha-aer uir-eu maeqlar cawqdov-eu teumaf sticker arbar dawv-anr laf-euq mae arlawq. Ngar sharnoeq ma arlawq. Aerkhawf ngar par aerkhof naeq siq arlawq. Bi uir-eu laer maqngeur laer, yawqha tsawrjeuq mirnae har ghaenya-eu myav bidaq laer le laer aernaeq ma arlawq. Aerkhawf aqyawf uir-eu sticker dawv-anr laf-euq mae arlawq. Ngaq-anr bae heulof-aer noeq nya, ngar yawshaq mirnae, yawzanq tiq ghaq mirnae, ngaq lof-aer ghae deuq mr gar-aq, maqdamq geur nya laer noeq-eu jeq nga laer, aqcawq yawhuiq yawmanr yawgor tsawrmyanr dawv-eu deuq-anr damq-anr nae taef-aer aqyawfmaf khanqsaer jav nya laer noeq-eu jeq nga laer noeqmawr lar nya arlawq. Ngaq nae tiqpyar-euq ngaq nae-euq heulof-aer aer byaqnaeq-euq khoerghaq nga taq ngeur nar, yawshaq yaq maqngeur-a. Yawshaq yaq-anr lawnmr-aq ngar maqaer, guiqlanq sharcaw de laer maqngeur nar arlawq. Nar aqyawf nga taq ngeur nar, shaq-eu khawf maqshaq-eu mirnae, tsawrhaqzaq-euq nuinoeq nae nar, armyav taef-aer khawf yawqha tsawrjeuq mirnae bidamq mawf-eu mirnae, aqyawf-anr aernaeq jeq pyeuf ma arlawq. Ngaq nae guiqlanq sarnymr khoer tsovluf le laer, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq nymrma khoerlof tsovluf le laer, aqbar maqaer, video maqaer, dawv-anr naeq ghae-euq khoer-aq, gardanr maqtsoeq-a arlawq. Maqmuiq-eu maqdawq-anr nae nar haqtav nga nae, haqtav dawv-anr naeq lof-aer pyeuf-ir mae arlawq, aqyawf bae arlawq. Haqtav aer nuir-a lof-aer pyeuf-ir mae laer arlawq, aqyawf bae. Maeqlar cawqdov cawqdov-aer ngaq-anr naq gha-eu aqbar dawv-anr khoflaf-eu mirnae lawr arlawq. Taiq dawq-anr nae nar tavlof nga nae, aqyawf-anr ngar tavlof janrnaeq lof-aer pyeuf-ir mae arlawq. Aerkhawf garkawv heu-aq taq, shaq-eu zanq-eu tsawrhaq mirnae ngaq lof ghae deuq-aq, maqdamq naeq mawf-eu jeq nga laer noeqjir nae jawrle arlawq. Ngaq-anr damq-eu maqngeur-a maqma nar arlawq. Aqdui-euq tsawrjeuq aqkaq tsawrjeuq uqduq tanqluf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr damq mae arlawq, damq nar. Aqduimaf aqkaq tsawrjeuq uqduq tanqluf-eu Miqyaer-euq dawqkawq yawmyaq myaq-aer birkhawq nyani gharduq mr-eu jeq pyeuf ma arlawq. Aerkhawf ni, bif-eu deuq-anr bif laf damq laf-euq jir ghawqmyani jawr mae arlawq, guiqlanq huiqdui dui mya arlawq. Maqbif maqdamq khawf ni, maqdawq-anr nae nar lmqmur yer nga nae, khoerlof-aer awr laer damq mawf mya laer, cawba mawf mya laer, maqdan nya siq maqngeur nar, pyur maqanr nga siq, guiqlanq sharcaw maqde laer yawqpov yawq guiqlanq ya nar, bif ma damq ma laer maeqboeq nae ngaeq-eu ghaq pyur tiq baf-iq maqjir-a, aqyuif nyir deuq-or. Heulof-aer ngaeqnaeq laf lawnmr-aq, nuima sarlar paq-aer ghae taef-a arlawq. Aerkhawf ni, ngar huiqdui gordui dui Miqyaer-euq gar mr-eu gharduq, Miqyaer-euq dawqkawq birkhawq-eu gharduq, tsovluf-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq nymrma tsovluf-eu aqbar khawf dawv-anr naeq-eu taf, aqyawf-anr bae khoer iqcuiv damq laf-awq laer par shar-euq khoer-aq, aqyawf gharduq-aq tavlof pyeuf-ir mae arlawq, aqyawf gharduq-aq haqtav pyeuf-ir mae arlawq, aerni gha pyeuf-ir nae ngaq-anr ghae naq gha-eu aqbar dawv-anr laf mae arlawq. Shiqshaq jir pawnae nar nuima maqmuiq nya aerkhawf, Miqyaer-euq pawnae nar guiqlanq yawhuiq nya arlawq. Heulof-aer yatanq puq jir ngaq gharduq dzawgeuf duq pyeuf-eu mirnae lawr, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Khaer, iqnan Jarlif lafkhoer cuiv ngaeq keuvle ma arlawq. Shaq-eu zanq-eu lafkhoer nae Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu, shaq-eu zanq-eu lafkhoer nae Miqyaer-anr jaceuq-eu laer aer-eu-aq, ardzaeq-aer dawqtsuif naf-eu mae arlawq. Ardzaeq-aer ma dawq nar ardzaeq-aer ler naeq mae arlawq. Jaceuq nya-eu yawkhar maqjawr arlawq. Yawqha tiv bae keuvlar nga nae-aq, tsawrhaqzaq lawr arlawq. Ngar khawf tiqkawv nawr khawf tiqkawv arlawq. Yawqha artiv nae yawqha-anr keuvlar nga nae-aq, arlawq, Miqyaer-anr jaceuq-eu maqnoeq-a arlawq. Tiqdeuq-aq nar tiqjeq maqshaq maqzanq ni-euq daefmuiq daefdzaq-eu deuq khawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma laer jir maqngaeq dov-eu saqlaq khawf myav jawr nga laer paraer ngae keuv-aq, yashaq yazanq-anr nae yanoeq dui noeqdui-eu jeq-anr par keuv-ir ngaejawr-aq, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma laer aqjox paraer nya-eu lawr laer arlawq. Aerkhawf, shaqdui zanqdui dui keuvler-awr nae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma laer aerdov nya-euq tiq ghaq jawr nga arlawq. Khoerghaq garkawv aqduimaf dzawgeuf kar-eu. Aqyawf nga taq laer ngeur nar-aq, Urzav mirkhanq-anr jawr nae aqyawf-euq tsawrmyanr-aq Yawrbav laer kur mae arlawq. Yawrbav-euq daefzir teu aqyawf-anr Sanqpaq Miqyaer nae guiqlanq biftaq ghawqmyani jav mae arlawq. Maqgui jeq coer ni arlawq. Aqyawf armyavni jav nga laer aqduimaf haw kar-eu gar Yawrbav yawhuiq tif-ir bae gui nar-aer mawr mae arlawq. Aqyawf armyavni jav-euq nga. Aqli shif ghaq jawr nae aqbur smr ghaq jawr mae arlawq. Ya aernar zaq 10 ghaq jawr mae arlawq. Aqyawf khoernar aqyawf yawr shif her mawr jawr-eu mae arlawq. Lawrtawr smq her mawr jawr-eu mae arlawq. Khoernar mawrner 500 gu jawr-eu mae arlawq. Manqtanqlav 500 mawr jawr-eu mae arlawq. Aqyuif nyir deuq-or, zaq 10 ghaq yawr tiq, yawr shif her mawr, lawrtawr smq her mawr, mawrner 500 gu, manqtanqlav 500 mawr, heudeuq dawqtawvluf tiqnan taef-aer bishir jir-euq mae arlawq. Sharnoeq-awr sher nyir deuq, yawqha-euq zaqdawq 10 ghaq tiqpov taef-aer shir ghae-euq tiqnan taef-aer. Aqyawf cu lof-eu yawr khawfni smq her mawr, oerjeq shif her mawr tiqnan taef-aer shir-euq. Aqyawf-euq lawrtawr smq her mawr tiqnan taef-aer shir-euq. Mawrner 500 gu tiqnan taef-aer shir-euq. Aqyawf-euq manqtanqlav 500 mawr tiqnan taef-aer shir-euq mae. Aqyuif nyir deuq-or, nuima cawvlar paq-aer maqghae nya lor. Yawqha-euq zaq shif 10 ghaq shir-eu taef-aer tiq ghaq shir khawf nuima ya cawv-eu mae aqdui arlawq. Iqnan keuvni nmr-aq yawqha-euq zaq shir-eu maqkeuv ler-euq mirnae, heu ngaq maqkaq sar nya nya siq arlawq. Heunavni keuvle-euq aryamq lafkhoer, Yawrbav-euq daefzir lafkhoer aqyawf aqjox-aer Miqyaer-anr jaceuq nga laer tiqghaq lof-aer hawkar-eu. Yawrbav yawhuiq 1 yawzaq 21-anr heulof boftaq-euq mae arlawq. Ngar maeqtsoeq maqanr ni, maeqtsoeq maqdm ni, aqma-euq uqma-anr nae daefle-euq ma jeq. Teumirnae maeqtsoeq maqanr ni aqyawf heulof-aer ghofler ma laer aer-eu mae arlawq. Lafov paw dzerdzaq-anr jov-aer boftaq nga laer ngeur nar, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu Miqyaer-aq, bif-eu yawsanr mae jeq, bif-eu ghaq pyeuf mae jeq. Aqyawf nae bif-euq aqyawf yurkhof-aq, aqjeq par banq la, aqjeq par laeq la laer aer-eu mae arlawq. Aqjeq aer khar par za la laer, aqyawf nae bif-euq aqyawf yurkhof aqjeq aer khar par za la laer aer-eu mae arlawq. Mqmaq maqbyav zarzir daef-eu Miqyaer-euq tsawrmyanr guiqlanq huiqluf laer aer-eu mae arlawq. Aqmeq. Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Heulof-aer ghae-eu tsawrhaq mirtsaq khoertav povmawr-eu maqawq-a arlawq. Yawqha-euq zaq 10 ghaq tiqnan taef-aer bishir, jeqzaq jeqganq khoermyav myav-eu taf laer bishir jir-euq. Armyav nga jeqzaq jeqganq, 700 mawr laer 300 mawr laer pawv nar-aq, 10000 mawr, 10000 laer arnar-aq, mawrner 500 gu, 500 gu laer pawv nar-aq, 11500 mawr. 11500 mawr tiqnan taef-aer shir ngaq arlawq, jeqzaq arlawq. Yaq 10 ghaq tiqnan taef-aer shir ngaq arlawq. Arnav nuima cawvlar paq-aer nga. Aerkhawf, yawrma maeqboeq nae aqjox dovlar nga. Ngar-aq, aqma uqma lafkhoer nae daefle ngae, tiqjeq maqanr ni daefle mirnae, tiqjeq maqanr ni ghofler ma laer aer-eu mae arlawq. Miqyaer nae bif-euq ghaq, Miqyaer yurkhof-eu ghaq, aqjeq aer khar par za la laer, Sanqpaq Miqyaer-anr iqbax jir maqtaq arlawq. Bif-euq ghaq, yurkhof-aq jeq iqbax maqtaq arlawq. Miqyaer-euq tsawrmyanr mqmaq maqbyav zarzir guiqlanq huiqluf laer heulof-aer aer-eu mae arlawq. พระเจ้า၏ နာမတော်သည် မင်္ဂလာရှိစေသတည်း Mqmaq maqbyav zarzir daef-eu Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr-aq, guiqlanq huiqluf laer paraer-eu mae arlawq. Aqdui tsawrhaq lawnmr-aq jaceuq nya paq-aer maqghae nya arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq-or, aqdui lafkhoer aqjeq keuvle-euq lawr hawrkhawf, aqcawq naq gha lar-awr nae, aqcawq ja bu ja doe lar-eu lawr hawrkhawf, aqcawq aqdui-anr uirlar-euq khawf, Miqyaer guiqlanq jaceuq kar-eu. Yawrbav-euq daefzir lafkhoer heulof-aer keuvle ngae, aqyawf yawghoer-eu cawq smr ghaq lar-awr nae, aqyawf-anr naq gha lar-euq mae. Aqyawf-anr ja bu lar-euq mae, aqyawf-anr ja doe lar-euq mae. Aerkhawf, aqyuif nyir deuq-or, yawrbav-euq khaqmae-anr nae tiqtawv-iq Miqyaer-anr maqngaeq le-a laer boftaq mae. Lafov yawzaq 22-anr jawr boftaq nga laer ngeur nar-aq, ယောဘသည် ဤအမှုများနှင့် တွေ့ကြုံသော်လည်း မမှားယွင်း၊ ထာဝရဘုရားကိုလည်း မပြစ်မှားဘဲ နေ၏။ Heunav nav-aer ghae keuvle-euq yawrbav-euq daefzir-aq, Sanqpaq Miqyaer-anr jir maqmr laeq ni daef jeq, maeqboeq ghae maqngaeq laeq ni daef laer boftaq mae arlawq. Gaq-euq nyir deuq-or, aqdui-euq daefzir lafkhoer jir shar-eu zanq-eu jeq keuvle ngae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq nya-eu daefzir pyeuf nar, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr heunav miqtser ghae-eu guiqlanq nyiq bymr bikhof naeqlaf taef laer, jir-anr lafkhoer yawdaef daef kar-eu. Aqmeq. Yawrbav heulof-aer Miqyaer-anr jaceuq nya-euq baqdanae, aqjeq guiqlanq za-euq nga laer ngeur nar, arsaq saqler ngae yamawr mae arlawq. Heugar yawrbav arsaq saqler gar aqduimaf haw kar-eu. Yawrbav arsaq saqler-eu nga taq ngeur nar-aq, yawzaq 42 mae arlawq. Heugar haw ngaejawr-aq, khoerbav 12 nae 15-anr gar gui nar aqjox yamawr nga ngeur nar-aq, Miqyaer yawrbav-anr bae guiqlanq aqjox ghae-eu par bifkhof nga ngeur nar-aq, yawbae-aq yawrbav yawr 7 mawr jawr-eu mae, yawr 700 mawr jawr-eu mae arlawq. Aerkhawf nymq-aq, yawrbav yawr 14000 mawr par jawrlar-euq mae laer boftaq mae arlawq. Aqmeq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Lawrtawr 300 mawr jawr-eu mae arlawq. Yawbae 300 mawr lof bishir jir-euq mae. Yawr jir yawbae 700 mawr jawrgar 700 bishir jir-euq 14000 byanlar-awr, lawrtawr 300 mawr jawrgar 300 mawr lof bishir jir-euq lawrtawr 600 mawr par jawrlar-awr, mawrner 500 gu jawrgar 500 gu bishir jir-euq mawrner 1000 gu par jawrlar-awr, manqtanqlav 500 mawr jawrgar 1000 mawr par jawrlar-euq mae. Aqmeq. Miqyaer guiqlanq arnav jaceuq paq-aer nga. Sanqpaq Miqyaer tiqpov nav aqduimaf-anr bae guiqlanq nyiq bymr bifmawf-eu baqdanae, shaq-eu zanq-eu lafkhoer nae aqyawf-anr bi jaceuq mawf-eu laer khawf javnya nga-euq nyir deuq. Tiqghaq lof-aer Miqyaer dawqkawq-anr ghoe nae dzawgeuf dzawgeuf-aer yawdaef daef kar-eu. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq jaceuq-aer yawdaef daef kar-eu. Aqyawf-euq zaq aqli shif ghaq aqbur smr ghaq jawr-eu mae arlawq. Ardanqbae ngae, nymq-mr arsaq saqlar ngae jir aqli shif ghaq aqbur smr ghaq par za khof mae arlawq. Arnavni Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq paq ghae nga. Arnavni Sanqpaq Miqyaer-anr bae guiqlanq huiq paq ghae nga arlawq. Khoernar, arhu yawrbav zaq 10 ghaq jawr ngae, yawrbav-euq aqbur khoerdeuq-aq, mirkhanq khoerkhanq-anr nae muiqdzaeq-eu mae laer jalar lafkhoer maqanr-a arlawq. Aerkhawf, iqnan yawrbav-euq daefzir arsaq saqlar ngae, mirkhanq khoerkhanq-anr nae yawrbav-euq aqbur muiqdzaeq-eu mae laer boftaq-euq mae arlawq. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer-aq zawrmuiq Miqyaer pyeuf mae. Aqdui-anr tiqpov tiqnav bi saqlaq nga laer-aq, aqyawf-anr jaceuq-eu jeq bidov lar-eu laer, aqdui-anr tiqpov tiqnav bi zanqnaeq laf nga laer-aq, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu jeq bipyeuf dovlar-eu laer mr-eu khawf pyeuf nya nga lawq. Teumirnae aqduimaf jir yashaq yazanq-eu lafkhoer nae Miqyaer-anr jaceuq nya-eu daefzir tiq ghaq sar-ir tiq ghaq pyeuf kar-eu laer, iqnan Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr heulof-aer ghaq yurgeuf ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Aqmeq.